Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha lapha ke ngoMabasa malunga neKaizer Chiefs ba into yakhe ithini na kanene. IOrlando Pirates ithi yasithatha ke sigqibo ngoMabasa pha yatsho yathi ke ayisaqhubeleke naye umfana omdala. Ukusukela ngoku ke umfana kaMabasa uyi-free agent baphulaphule. Khumbula ke into yokubana uMabasa lo ebelowunelwe phaa iqela ke leStellenbosch. Umfana omdala uzothi ga ngoku akanatim. IKaizer Chiefs ke yenye ke team eziququze ukufaka ke uMabasa, yenye yeteam ke zifuna ubethelela isignature kaMabasa phaa ngaphakathi ke eNaturena. Kodwa ke ndaba ke esithe zabe zaphuma zithi ke uMabasa kuneteam ke engathi ke seyifuna ukumsayina kakhulu yapha eMorocco. Le team ke ifuna usayina uMabasa yapha eMorocco ebizwa kubana ke Maghreb Fairs yapha eMorocco. Ifuna ukumsayina kakhulu umfana omdala. Kuthiwa le team ke same operation neminyaka emibini ye-contract umfana omdala, futhi ke kuthiwa ke nalapha ezisenti nemalini ngathi ke ize kakuhle kakhulu, ibeke into encumisayo. Kodwa uMabasa kuthiwa usamile, usathelekisa into yokubana ufuna uya kweliphini icala, ngoba umfana omdala uthi akayifuni itim ezamisayinisa iminyaka emibini, ufuna uqala phaa ku-3 years umfana omdala. Waphinda ke uMabasa zanisi netim ke zimfunayo. Kukhona le team ke kaRoland Mokoena nayo ifaka isicelo, iyamfuna phaa uMabasa. Umfana omdala ke ngoku useme esizikithini sebala, ngoba iKaizer Chiefs le imfuna kakhulu. Ayithi caci sibeke offer etafuleni ithi into yokubana Mabasa siza kusayinisa iminyaka eminga, siza kunikeza into ekanga, yiza kuthi. Yiyo loo nto Mabasa ngoku ame esithingithingini ame esitikini, angakacaci nokubana ke uya ngaphi. Ndiyabona ke umfana omdala ingqondo yakhe kukubuyela apha phantsi kweBetway Premiership, and xa ebuyela ke phantsi kweBetway Premiership ingaske adlale liqela ke elikhulu, azakwazi into yokubana ke akhawuleze yonke le nto afuna ke ukuzibonakalisa kuyo, azibonakalisa itim enjengeKaizer Chiefs. Qha ke ngoku iKaizer Chiefs ke ayikabeki into etafuleni, okanye ke ayikacaci into yokubana ke izamnikeza iminyaka emingaphi, izamnikeza ntoni na esandleni. Itim esavelileyo ke engathi zane zinto ezibalulekileyo yilaa tim yapha eMorocco. Kodwa kuMabasa akakagqumi, akakathathi isigqibo, akakathathi idecision malunga naloo nto. Usamile umfana omdala. Kuthiwa ke ngoku amasi abekwe elangeni. Kaizer Chiefs mayikhawuleze icacise into yokubana ke ithini na ngoMabasa engekathathwa zezinye itim. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ndingake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.